Aningkanvang ason athaksi pining lithot ta Diphu Council Colony Open Stage along Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chepatirpi ponsi Thangthang niphai isi arni mate Karbi ningkan kimi mesen pen katalondun. Ili Karbi akhei ke khei kangthim. Jutang jubat lun tomo pen chenglok, nim rokom aron atang do. Ili Karbi Karbak atum hako pen setame Thangthang ritlang pu kekroi pon do. Mate Thangthang achiklo nangle lote rit along soksang katiki kapangchengji aphan rit kelang asaisi pangcheng ponlo. Bangso pen matha ponsi ili Karbi atum setame Thangthang achiklo pensi sai kapangcheng pon ajoksi kedamtang 1992 aningkan pen Karbi ningkan kimi katalon ajaimek pangcheng ponlo. Lason athaksi Diphu Council Colony along setame pini Thangthang niphai isi arni Karbi ningkan kimi mesen pen talon ponlo. Bangso amei adap porphai nerkep along pen pangcheng ponsi dhorom kedo-an pen apaipai kardom ajaimek pado ponlo. Labangso aphi Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timung ahin pen japon linsi bongkang mate balloon kapangjar ajaimek dengpon. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timung pen kaningje pon ateng ke Karbi akhei ke khei kangthim pu pen ajok prekjam alongri along ta Karbi akhei atum an ningkan kimi katalon pon ason athaksi nelitum dak Diphu Council Colony along setame ning arong pen ningkan kimi talon dunlo pusi ningje. Khei kangthim manisi pini ningkan kimi aphan mathasi Karbi a gute akhei atum ta, mara atum ta, la ningkan kimi manisi pini ningkan kimi palon aphan kadokave ta chabrin ta along tin ta, Karbi akhei kangthim mathasi pini ningkan kimi mathasi pini ningkan kimi choklo, kardom. Lason athaksi, lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo, Vive Rongpi arong, rong isi arat chingrumsi, Karbi sengkan kimi talondun. Bangso ajaimek adap porphai nerkep malom rong isi angbong ason ason kapathu chepate padopon. Jasemet kekat kachepate, sonsuri kachesan, football heihui kapathu ajaimek dengponlo. Bangso aphi rat ameipi ingnisi ason ason alam chethan chimumsi, mei mesen pen Karbi sengkan kimi katalon pajutponlo. Lason athaksi, Bokajan rongsopi angkang kedo, Bormanthi, Vophong Terang, Sot Recho arong, Rongkangthir lapen Ringti The arong, rong pho chingrumsi, nerkep angdeng Karbi sengkan kimi Rongkangthir along kedo, Karbi Club alongsi talondunlo. Karbi ningkan kimi ketalon ingdeng kephli an kechoklo. Lasi ningkan isek pen itum a-Karbi ningkan kimi along itum rong rup pen anuttin pen itum tangka maha chirungsi laso ningkan kimi ketalon. Karbi akhei dhorom mate political aphan parore pin pen Karbi atum hako aporom puthi lun tomo katiki kanghoi ke-e karche halahai pen itum asarphu sarpi atum ikethan ateng pen pulote Thangthang achiklo anlo ningkan kimi binong lapen ningkan kimi ning cheparong kecho kedam keklem kelun kekan kechengsi lapen chorong do pusi pu. News report Longsodar Engti, Chokihola pen Sonjit Kro, lapen Bokajan.